Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian a ṭha i nihin kei zong thawhṭhan ni ah caan ṭha ka hmu. Thla ka campiaktu Reverend Rammawng cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin kan caan kan neih chungah Pathian nih zeidah a kan tuahpiak, zeititein dah a kan umpi timi te hi ruahṭi ding ka van in sawm duhmi hna a si. Thawhṭhannak, Pathian bawmhnak tiah kan ti ko i Pathian khuakhan ti zongah kan timi Pathian nih khua a khan ning hi kan ca hin a rak si ve ko hi teh. Kan ca pei a sunparnak a langhnak caah, kanmah ṭhatnak lawngte caah pei a si ko hi timi te hi tlawmpal te ruahṭi kan duhmi a si. Le hi Pathian khuakhannak kan timi hi anih cu minung kan nunnak, vulei kan sining vialte khua a kan khanpiak hlei ah thlarau ram ah zungzal nunnak tiang a kan timhpiaktu a si. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian khuakhannak paohpaoh cu taksa ram lawng ah a si lo. Taksa ram ai tel ve. Taksa ram a hlaw hlei lo. Sihmanhsehlaw taksa ram ah khan a daihter lo, a donghter lo. Taksa ram in, thinlung thlarau ram in zungzal tiang ai pehmi a khuakhannak a si. Cu a khuakhannak cu a sunglawi tuk, a lianngan tuk, a ṭhawng tukmi. Baibal caang hi tampi ka thim nain ka rel lem ti lai lo. Zeicahtiah cun kan zapi tein Luka 24 pakhat pasarih kan rel cang le kha kai rinh. Zeicahtiah cun khakha rel ṭhan dingin khan kai thimmi si le. Cucaah cun Pathian nih zeiti tein dah rian a kan fial i zeiti tein dah a kan umpi, zeiti chung te ah dah kan um timi te tu kha hi chungin hin kan theih khawh tawk, kan hngalh khawh tawk kan van chim lai i cucu zeidah a si tiah cun biahmaiṭhi in van chim usih law, vuleicung ralpi pahnih a dih ka ah khan American cozah nih hin khuaruahhar in Europe pawl caah hin rian an ṭuanmi um. Zeicahtiah cun kum nga chung ral an i dohnak ah khan Europe ram paohpaoh khi ram 20 ram 30 dengmang khi an rawk dih. An rawk dih i an inn an lo zong a rawk. An khua an sining zong a rawk, an i uk ning zong a rawk. Innchungkhar zong an rawk dih. Cun an ram cozah le an dirhmun zong a rawk dih. Chungkhar a rawk, pumpak zong in a rawk i million in million 26 tiang kha an thi ti kha kan hmuh. Cu pinah cucu ralkap lawng an si rih i civil a thimi, zapi a thimi tampi an um rih ti kha fiang tein a lang. Cucaah kha lio i American Secretary of State timi Nangyanchi Wanci Foreign Secretary a rak ṭuanmi General George Marshall nih a va tlawng hna i a hmuhmi cu hi Europe ram hi American nih kan bawmh hna lo ahcun hiti ning in hin cun an tlau dih lai. An uknak zong a ṭha kho ti lai lo. Cun communist uknak zong nih khan a van tei men hna lai. Cun a dangdang uknak zong kha a chuak men lai. Thil ṭhalo tam tuk a chuak lai ti kha a rak hmuh caah cu a hong kir le cangkan president a chimh i, a ṭha ko. Hi thil hi kan bawmh hna a ṭha. Europe ram hi American zong ral kan tu ve ko nain kannih ram cu a rawk lo i cucaah cun a rawkmi Europe ram hi kan dirpi i kan bawmh hna a herh ko tiah an ti i a min zong ah khan the Marshall Plan an ti i Marshall amah secretary pa min kha bunh in Marshall Plan timi te kha an rak tuah i cu lio i an rak bawmhmi hna cu a phaisa in 13.6 billion a si. Thongkha zakua 40 le kum sarih ah a si i atu chan kan phaisa tuak ahcun billion 175 hrawng hi an rak bawmh hna. Billion kan timi cu million thongkhat ah khin billion pakhat a si. Cucaah cun tuchan i kan chim si ahcun billion 175 cu million in cun ting ting a million khi a rak si. Van i tuak cio ko u. Let 175 billion bak kha an rak bawmh hna i cu an bawmhmi hna cu lam an serpiak hna, inn le lo an sakpiak hna, cozah ṭha deuhmi kha an serpiak hna, chungkhar kha an inn an lo vialte an remhpiak hna, pumpak pawl kha hehchet tiah an bawmh hna i Marshall Plan nih hin kum li chung an bawmh hna tikah Europe ram khi an hong dir kho ti kha a si. Atu tiang zongah khikhi American President pawl nih an chim lengmang. Khi pinah khin NATO timi North Atlantic Treaty Organization timi khi an, an, an serpi hna i American nih. Communist nih an in uknak hna hnga lo, an in teinak hnga lo ti kha an rak dirhmi a si. Cu vialte cu nihin tiang zongah hin Europe ram nih American an i bochannak le an philh ve lonak kha thil tampi ah a lang. Le a sullam ka chim duhmi cu Marshall Plan nih hin ral nih a hrawh dihmi, ral thawhnak ruangah kum nga chung a rawkmi Europe ram a rak dirter i a rak bawmhmi te kha vawleicung tuanbia ah hin khuaruahhar tuanbia a rak si. Cu lawng si rih lo, Japan zong kha a rak bawmh hna. Hi kan ka ṭial lo nain Japan zong kha American nih atom bomb a thlak i a surrender kan tuah, kan i tu ti lai lo tiah an ti le cangka in khan American pawl an va kal i an bawmh ṭhan hna i an bawmhmi hna million thong thong 60 le thong kua an bawmh hna ti si. Le Japan ram atu te hna i Japan Japan thil chuak tiah kan ti Japan ram biatak te i a ṭhan khawhnak sipuayi lei hrimhrim ah ral lei cu kan in ṭawan hna lai i sipuazi lei a si khawh chungin nan dir lai nan ṭhawng lai tiah American nih an timi hna hehchat tiah an i zuam ve i nihin ah cun Japan zong kha vawlei cungah minthang ah an i chuahnak hi a si. Hi bawmhnak hi vawleicung tuanbia philh awk ṭha lo i bawmhmi hna zong nih an philh lo bikmi a rak si. Japan pawl nih American an upat pengnak hna cu hi ruangah hin si. Europe pawl nih American an upat pengnak hna cu hi ruangah hin si. Cu bantuk te cun nang le kei hell ah a tla dingmi bak hell ah a tla dingmi hell ah a kal cuahmahmi vialte kha sertu Pathian nih a kan zuan hnawh i a kan bawmh ve. Hallelujah. Pathian nih a kan bawmhmi a fapa Jesuh Khrih hrimhrim a ratter i a fapa Jesuh Khrih hrimhrim kha kan caah khan a thihter i a thih lawng si loin nithum hnu a thawhter ṭhan i ka fale hna hi keimah muisam kengin ka sermi hna an si caah hi fanu fapa hna thih lai hi cu ka siang lo. Zungzal hrum ai lai ding hi ka siang lo. Cucaah cun hi mi hna hi ka fapa thengte in hehchat tiah ka khamh hna i an khamhnak an dantat ding hnga zong kha keimah nih a ka fapa nih a in piak hna i a fak bikmi thihnak zong kha a in i thawhṭhannak thihnak ral ngan bik a simi thihnak zong kha thawhṭhannak in a kan teipiak. Cu vialte cu Pathian nih a kan dawtnak, a kan bawmhnak kha a si ve. Hallelujah. Vulei kan i bawmhnak hmanh ah khan hei tuak hmanh u. Hika Indianapolis i kan rak i bawmh bawmh kan rak hauh tuk lio i kan rak i bawmhmi tete hna kha a philh lomi tampi nan um. Kan i lawm. Kha bantuk bawmhnak tete hmanh kha kan philh lo ahcun Pathian nih zungzal nunnak tiang kal dingin a kan bawmhmi cu philh awk a ṭha lo. Nihin ah hin kan i lawipi ding, nang nai lawipi ding le thawhṭhan ah kai lawipi aw kan pastor pa nih a kan cahmi timi cu Pathian nih an bawmh. Pathian nih a fapa in a kan bawmh. Pathian nih a Fapa in a kan bawmh i zungzal nunnak tiang lam a kan hruai timi te hi nan i lawipi dingah ka duh. Online ah kan telpimi zong nan um si ahcun Bawipa nih nihin i thawhṭhan ni ah hin zeidah an bawmh? A Fapa Jesuh Khrih in an bawmh i a thawhṭhannak hi a kan bawmhnak hmelchunh cu a si timi kha kan i cinken dingah ka duh ngaingai. Zeicah? Vulei cungah bawmhnak lakah a sang bikmi bawmhnak a si. Nangmah le keimah kan i tlak ruang khan si lo. Nangmah le keimah kha kan i hngalh ruang i ah kan nih cu kan tlamtling deuh le kan nih cu bawmh kan tlak ti ruang ah a si lo. Bawmh kan tlak lo lio ti ah khan a rak kan bawmh. Hallelujah. Kan kut beng to si u le nau hna. Bawmh nai tlak lo lio ti ah khan bawmh kai tlak lo lio ti ah khan a kan zuan hnawh i a kan bawmh. Rom ngan panga me pariat ahcun zeiti kha misual kan si lio ah khan a fapa Jesuh Khrih in a dawtnak cu a langhter i a ti. Kan caah a thihter e a ti. Korin kuat khat hlei nga chungah kan hmuhmi cu Khrih Jesuh cu thihnak in a thawh ṭhan caah hin amah a zummi paoh cu thi hmanh sehlaw a nung ṭhan lai ti amah khan a si e a ti. Hallelujah. Amah khan ti hi Kawl holh in kan i lakmi si rua tiah ka ruah i Amah khan kan ti ahcun awlnak kan chim si ahcun thong a tlami kha amah kan khan piak ahcun min kan thut piak. A sullam cu hi thongtla pa hi a chiat ah a ṭhat ah keimah nih ṭawan ka lak ti kha si cu. Kha thongtla pa kha hei chuak sual sehlaw, thongtla pa kha hei zaam sual sehlaw, thongtla pa kha zeitimaw zeitimaw in thong kha khiah ve bauh sual sehlaw, zaam sual sehlaw, an dawi lai i tlaih khawh ding cu an i zuam ko lai nain an rat ve dingmi cu amah khantu nangmah nu nangmah pa kanmah sinah khan an ra lai. Amah na khanmi min na thutmi pa kha a chuak. Ṭuanvo na nei ti kha an kan chimh lai. Her ahcun thong zong an kan thlak ve ko lai. Le kha bantuk ti amah khannak kha Bawipa nih hin a kan pek i cucu a fapa Jesuh Khrih in thawhṭhannak a kan pekmi hi a rak si. Hallelujah. Cu thawhṭhannak cu a kan pek i cu thawhṭhannak a kan peknak hi aho ca hmanh ah a si lo. Vancungmi ca zong ah si lo. Hi thawhṭhannak hi thlan a lawng ti i kan hnulei kum thong hnih lio ah he chattiah Mary le a hawile hna arkhuang in zihmui thuh dingah an kal i Pathian hmaika i an kalnak ah khan anmah ca lawng ah khan si lo, vawlei cung mi dihlak caah khan hi thawhṭhannak hi a si. Nangmah le keimah ca zong ah a rak si. Hi thawhṭhannak kong hi kan nih Laimi hna cun kum 100 lawng kan theihnak a si. A tuanbia i kum thong hnih lengkai a si cang nain kannih kan theihnak cu kum 100 lawng a si. Cu kum 100 chungah cun mi tampi kan u kan nau hna, kan pi kan pu hna hi thawhṭhannak hi keimah ca a si tiah a timi hna tampi an um. Vawlei cung i kan chim si ahcun vawlei cung ah hin atu ah hin 2.5 billion million 2500 reng lo Jesuh Khrih thawhṭhannak cu keimah ta a si ko tiah a ruatmi hna kha an um ve. Kum thong hnih chung kan tuanbia zoh tikah hin cu thawhṭhannak ruangah cun nunnak liam in thih a ngamhmi tam tuk an um. Hi ka nunnak tham cu nan ka thah lai. Asinain a tho ṭhanmi pa ka Bawipa Jesuh Khrih ca pei ka nun cu tiah a ti i a nung ngammi kha tam tuk an um. Martyr pawl nun khi a relmi tampi nan um lai. Martyr pawl nun nih a kan cawnpiakmi cu thawhṭhannak in Pathian nih khua khan i a kan bawmhmi hi sullam a nei ko ti an langhternak si cu. Annih cu an thih zongah khan thih hnawh phu, an nun zongah nun hnawh phu timi nunnak kha an nei i an thih hlan lo kha thawngṭha an chim i Jesuh Khrih nih an dawt ko hna dakaw, Jesuh Khrih nih an umpi ko hna dakaw ti kha an langhter i an thih zongah nan ka thah zong si le a poi lo, hi ka thih hlan lo cu hi kong hi ka nunpi lai, ka chim lai tiah an ti. Jesuh Khrih kong hi chim hlah tiah an ti zongah khan an duh lo. Jesuh Khrih kong chim lo ahcun thil dang chim awk ka nei lo tiah an ti i cuti tein cun nunnak an hrawm i cu an nunnak te cu a liam cuahmah. Vawlei cungah martyr tam tuk an um. Vawlei cungah Jesuh Khrih caah a nung ngammi tam tuk an um. Cu chungah cun nangmah le keimah zong kan i tel ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih caah a nung ngammi hi kanmah zong kan si ve cu. Biakinn nai na rat ngam ve mi hi Jesuh Khrih na dawt caah a si ee. A phung sawhsawh in kan ra ti hi a si kho tuk lo dakaw. A phung men in ka ra ti khi a si kho tuk lo dakaw u le nau hna. Jesuh Khrih hi tlawmpal ti tal na dawt ve lo ahcun biakinn hna na ra huam lai lo. Cun a caah caan zong hi na pe huam lai lo. Zeicah caan dang nangmah caah caan pek kha tampi a hau. Sihmanhsehlaw cu vialte na van peknak, Jesuh ca caan na peknak, Jesuh caah hika hmun hna i na ratnak, Jesuh caah biakinn hna na ratnak, Jesuh ca ministry hna i nai telnak, Jesuh ca missionary hna na kalnak, Jesuh ca mi miphun vialte hna na chimhnak hna hi Jesuh kan dawt ve caah a si. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Voi tampi cu kan in sik pah tawn hna ai pum ko mi hi. Ai pum lomi khi kan in kan sik duh hna na khin ai pum tu mi kan in hmuh mi hna tu hi kan in mawhchiat pah lengmang hna. Asinain khikhi dawtnak a si. Nihin ah cun kan mawhchiat hna lo. Nihin ah cun thawhṭhannak nih zeitluk in dah an hruai ve le zeitluk in dah tanleih bantukin an hnuh ve timi kha nangmah le keimah nunnak hin a biapi tuk. Tuzing ah khan na hung tho lai i thawhṭhan nun kha na zoh tikah khan, aw Bawipa, na kai lawm tuk tiah a timi kha zakhat ah zakhat dengmang nan si ko lai. A philmi hmanh atu ah hin nan ti cuahmah lai ka theih ko. Zeicah na lawi hlan ah hin ti ve ko. Na philh sual zong si le na lawi hlan ah hin ti ve ko. Bawipa, kai lawm tuk, thawhṭhannak in hin nangmah nih na ka dawt i na ka bawmh caah hin kai lawm tuk. Cucaah cun ka nunnak hi sullam a nei, ka nunnak hi khuaruahhar a si e, hi ka nunnak te hi daw ti kha biapi te a biapi tuk e. Ka chim lengmang vian nolh ṭhan ning. Tuzing ah thlalang nan i bih dih lai ka theih ko. Hi tluk i ai dawhmi hi thlalang bih lo cun nan ra hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw thawhṭhan nun a hmangmi cu thlalang nai bih i na taksa ram na hmuh pinah khan na thlarau ram kha na hmuh chih lai. Kan thlarau ram kha kan hmuh chih hrimhrim lai. Thlalang kan i bih tik zong na lawi pa na lawi hnu zong hin inn na phat le cangka thlalang nai bih ko lai, a fiang ko. Kha tikah khan thlarau ram kan i hmuh chihmi hi a biapi tuk i Bawipa, nangmah nih na fapa in thawhṭhannak in na ka bawmh caah hin dawh atu hi ka nun khawh hi timi hi nihin ah hin kan au ding si lai. Cuti te kan au lo ahhin cun aw pakpalawng si. Kan fale hna he hnukcul in kan i pum. Hnulei ah tampi kan ṭhu, kan i lawm. Biakinn chungah nau ṭah te hna tampi mi hi thil ṭha a si an ti. Biakinn chung te hna nau ṭah a um ti lo tikah cun a poi tuk an ti tawn cu thlarau minung hna nih. Cucu kan theih peng ding si. Zeicah hi a ṭap khomi nau hna kan neihmi hna, telefa kan neihmi hna hi pei Pathian thluachuah thawhṭhannak in a rami thluachuah cu si cu. Isaiah 53 chungah a timi cu zei ti kha a tefa hna kha a hmuh hna lai i zungzal in ai lawm lai ti. Hallelujah. A tefa hna a hmuh lai. Hi zumtu hna nih tefa tampi kan neih hna i cu tefa hna nih hehchat tiah thawhṭhannak nun kha an kalpi i alan an i put i an kal cuahmah mi kha pei a biapi tukmi si cu. Nangmah nih alan na put i a dong ding si lo. Hi alan hi Bawipa a rat ṭhan hlan lo a kal cuahmah dingmi alan si. Thawhṭhannak nun Bawipa na kan bawmh caah hin kan i lawm. Cucaah pakhatnak, thawhṭhannak Bawipa nih a kan bawmhnak cu zungzal nunnak a kan peknak khan a lang. Hallelujah. Zungzal nunnak na nei cang kho tiah van i chim to nan orhlei nan kehlei kha zungzal nunnak kan ngei cang hi aw. Zei ruangah dah na kan neih? Thawhṭhan nun, thoṭhan Jesuh a zummi kan si caah khan zungzal nunnak a neimi kan si. Zungzal nunnak hi Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i kan co le cang khan kan nei bak ko. Zei ruangah dah cu ahcun a kan pek, a kan tehchan, a kan tehter chung hnga? Khika kan va thih hnu ah khin zakhat zakhat va hman ding si ko mi zeitindah a kan tehter khawh hnga? A sullam cu ruahchannak kha nei peng hna seh ti a kan duh. An lungdongh hna la seh hi vawlei ah hin lungdonghnak hi tampi a um, lungdongh thil hi tampi a um. Satan nih a phunphun in thil tampi a tuah caah hin an lungdong sual lai. Ka fanu ka fapa le hna hi ka dawt tukmi hna hi an lung a dong sual lai. Cucaah cun an lungdong hna hlah seh ti caah khan zungzal nunnak dawh na neih cang kha aw a kan ti. Johan kuat khat 5:13 ahcun Jesuh Khrih khamtu le Bawipa comi zumtu hna nih zungzal nunnak ka ngei cang ti nan i fian nakhnga hi ca hi kan kuat hna ee a ti. Hi ca hi a kan kuatnak chan cu Jesuh Khrih a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei cang timi kha philh hna hlah seh ti a kan duh caah a si. Hallelujah. Cucaah cun cu nunnak te cu nihin ah hin an ṭemtu si peng seh. Thoṭhan nun nih hin kei zong Jesuh nun a ka hrawmh caah Jesuh nun zungzal nunnak ka ngei cang tiah hehchat tiah na va aumi ka aumi hi a sunglawi tuk ti kha pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak, nang le kei kan nun chung te hi thoṭhan nun in kan nun ve kha a biapi tuk. Thoṭhan nun in kan nun ve kha biapi tuk. Kha thoṭhan nun he ai dangmi cu vulei nun a si. Vulei nun nih zeidah a tuah? A fiang bikmi cu Galati ngan panga a hme 16 in 21 khi va rel hmanh u. Vulei nun in na nung ma nung lo ti kha nai thlek khawhnak a si. Thawhṭhan nun in na nung ma nung lo ti na, na van i theihfiannak cu Galati ngan panga 22 23 kha a si. Kha nun te kha nikhat hnu nikhat in na kal i 22 23 Galati panga 22 23 ning i nikhat hnu nikhat i nai nai cawm i na ṭhan ahcun cucu tho ṭhan nun in ka nung ti kha ai fiannak a si. Hallelujah. Sihmanhsehlaw kum nga zong na si kum hra zong na hrin ṭhannak a si cang nain Galati ngan panga 16 in 21 kar bantuk in na nun peng ahcun cucu ka ṭhang rih lo ti hi teh nihin ah hin nai theih i nai thlen ve hrimhrim kha a biapi. Thiang Thlarau bawmtu kan pek cu. Tho ṭhan nun pawl hi kan van ṭhat khunnak cu Bawipa nih hin Thiang Thlarau kan pek. Thiang Thlarau cu zeidah a si? Bawmtu Thiang Thlarau ti. Bawmtu Thiang Thlarau a kan pek caah hin khuaruahhar tuk a si. Bawmtu Thiang Thlarau kan neih caah hin dawhawh zeihmanh zong hi ṭih ding a um lo cu. Zeihmanh zong hi ngamh ngai in kan tuahnak le kan kualnak le kan chimnak le amah Pathian bia hrimhrim nih a kan kamhmi kha kan nunnak ah kan langhternak a si. Pathian nih aan kamhmi bawmtu Thiang Thlarau kan neihnak kha bawmtu Thiang Thlarau kan neihnak kha kan philh sual ahcun a ping a pang i kan kalpi sual ahcun u le nau hna ṭih a nung tuk. Cahcun nihin i a nung rihmi kan nunnak ah pahnihnak cu zeidah a si? Jesuh Khrih nun thawngin tho ṭhan nun i a nungmi kan si. Cucaah cun Galati ngan panga 22 23 ah dawtnak, ṭhatnak, lawmhnak, toidornak, mah le mah tei khawhnak te hna thlarau theitlai in ai thuam chin lengmang mi nunnak kha ai thuam chin lengmang mi kan si ding kha tho ṭhan nun a zia a za cu a si. Efesa ngan pahnih hme pahra a timi cu Paul nih zeiti? Kannih cu Pathian kutchuak kan si i ti. Pathian nih hin a dawtnak in a kan hrawmhmi kan si caah ti. A dawtnak in a kan hrawmhmi kan si caah hin thil ṭha tuah dingah a kan hrawmh e ti. Thil ṭha tuah dingah khan sertharmi na si ti. Pastor pakhat nih a ka chimhmi cu ka ih lai ah ka ruah tawnmi cu tuchun ah hin midang caah ṭhatlonak ka tuahmi um sual maw, mi khi kan va hnursuang sual maw, asiloah midang caah ṭhatnak bia kaa khat tal ka chim maw, kut vei khat tal ka zo maw, ke vei khat tal ka kar kho maw ti kha kai check lengmang e a ti. Dr. Billy Graham nunnak kan zoh tikah a ṭial vemi pakhat cu zeidah a si? Zing zan ka ih lai ah hin chun nitlak te ka nunnak ah hin Bawipa duhnak maw ka tuah maw Satan duhnak dah ka zulh deuh ti kha kai check lengmang e a ti. Nihin ah hin nangmah le keimah tho ṭhan nun a nei cangmi, zungzal nunnak a ngei cangmi fanu fapa hna nih cun kan ih lai tal ah hin cun kan ih lai theng a si lo zongah chun nitlak kan nunnak ah hin i cheknak caan te hi minute pakhat tal, minute pahnih tal, minute pathum tal kan nei kho maw? Kan neih a si ahcun tampi a kan bawmtu si lai. Thiang Thlarau na ngaihchiatnak kan ngaihchiatternak a um sual maw? Thiang Thlarau na mitthli kan tlakternak um sual maw? Thiang Thlarau na lung kan fahternak um sual maw? Thiang Thlarau hi ngaihchiatter hlah u tiah na timi kha nihin ah hin ka pal sual maw, ka tong sual maw, ka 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 chuih sual maw, a ping a pang hna in ka um sual maw, keimah duhnak lawng in ka um sual maw timi kha biatak tein kan i check ding kha a biapi tuk u le nau hna. Cuti te i nangmah na nun keimah ka nun kan check a si ahcun thil tampi a ṭhang ti kha a fiang. Cu a nungmi tho ṭhan nun a hmangmi thlarau theitlai a chuak cuahmahmi he tiah Pathian he rian a ṭuanṭimi thil ṭha a tuahmi nun ahcun pathumnak zeidah na chim lai? Kha bantuk a thei ve lomi sinah khan na chim peng lai. Hallelujah. Kan hnulei zongah ka chim cang American zumtu hrin ṭhanmi ka ti ai timi hna kha an hal hna i Bana Group timi research a tuahtu nih an hal hna tikah khan zakhat ah 76 nih cun Jesuh Khrih kong hi midang ka chim bal hna lo an ti ti. Jesuh Khrih kong midang chimh hi a rak har tuk ko rua. Nihin ah hika i ai pummi hna le live in a kan zohmi hna zong hi inn hal hna ning law a tam deuh u zong kan si kho men u le nau hna. Nangmah khamhnak kong ah cun nai fiang, nangmah sining ah cun nai fiang, tho ṭhan nun ka nei tiah nai fiang, thiang thlarau cotu ka si tiah nai fiang, zungzal nunnak ka ngei ko tiah nai fiang ko lai nain cu kong cu midang te na chim hna maw, a thei bal lomi, a hngal bal lomi, a ping a pang a kal rua tiah kan ruahmi hna kha kan chim bal hna maw? Cucu challenge a kan tuahtu si ve. A bik in American ram cu individualism timi pumpak privacy timi kha tam tuk a um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih hin privacy hi biapi ah a chia tuk lo ee. Privacy hi biapi ah chia sehlaw van in hin a ṭum lai ka zum lo. Vancung ah hin Pa le Fapa le Thiang Thlarau in i nuam ko si tiah an ti men ko lai. Sihmanhsehlaw kha a comfort zone kha a kaltak i kha an a hnangamnak kha bantuk i hnangamnak te hnangam te a umnak hmun in khan a kaltak i dakaw vulei ah a fak bikmi nun a nun i cu nun tein cun donghnak ah nang le kei nunnak a kan peknak si cu. Cucaah cun missionary vialte khi va zoh hna u law missionary vialte an nunnak ah a fiang komi cu an seremnak inn le lo kha kaltak in, an seremnak Khrihfabu kha kaltak in, an seremnak hmun le hma kaltak in a kal zungzalmi an si. An thiamthiam lo cu phundang sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ai bochanmi an si. Keimah ka thiam lo zong si le Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lai ti kha a hmuh. Carson bawinu bia cu zeidah a si? Hi Laimi hna nih hin ni khatkhat cu khamtu le Bawipa Jesuh Khrih an theih ko lai ti kha dawh ai bochan ko cu. Cucu nihin i ka mithmuh ah hin an um rih lo zong si le a ti. Ka mithmuh i an um rih lo zong si le ni khatkhat cu an hong um te lai i ni khatkhat cu oh, hi hi pei biatak cu a si hi ti hi an hngalh te lai ti kha a rak chim chung le dawh cu te cu nihin ah hin nangmah le keimah nih kan nunpi mi si cu. Adoniram Judson zong kha 1833 ah Kawlram ah a hung phan i a nupi zong a thi, a fale zong an thi, harnak a phunphun an tong. Kawl cozah nih an rak tlaih hna i a biktaling zong an thlai i an hrem a phunphun an tuah. Hremnak a phunphun an tuah. An thlah tikah a timi cu a fanu te, a nu nih a thihtakmi te kha ai pom i dakaw Kawlram ceunak, Jesuh Khrih caah cun si hlah sehlaw cu a ti cu. Sihmanhsehlaw hmailei Kawlram cu ka hei zoh tikah hin a ceu ko e ti hallelujah. Cu a ceumi cu nangmah le keimah hi dawh kan si cu. Nangmah le keimah hi dawh an rak kan hmuh hmasat cu. Nangmah le keimah hi dawh a rak kan hmuh hmasat cu Adoniram Judson nih khan nangmah le keimah hi biakinn ṭhapi ah hin an ṭhu lai le an thangṭhatnak an chim te lai ti hi dawh a rak hmuh chung le cucaah cun hi hnu hmailei ah cun atu ah hin cun aw Jesuh Khrih caah cun si hlah sehlaw cu tiah harsatnak a phunphun tong hmanh ning law ti Hi hnu hmailei ah cun ceunak a um e ti kha a rak chim. Cu ceunak lakah cun nangmah le keimah zong kan i tel ve. Nihin ah hin kum 25 kan si hi hnu kum 25 na hei cuan tikah hin kan fanu kan fapa hna nih Bawipa tiah an au lai maw asiloah zeidah an tuah lai? Hi nu 25 cun a thimi kan tam tuk te lai kan nih pawl hi cu. Sihmanhsehlaw a tangmi hna nih hin Pathian hi an thangṭhat lai maw? Tho ṭhan nunnak hi an kalpi lai maw? Tho ṭhan nunnak kong hi an chim ve lai maw ti hi nihin ah hin bia a kan haltertu si. U le nau hna, cucu thawhṭhan nun. Cucaah cun thihnak le thawhṭhannak Jesuh Khrih nih a tonmi hi a sawhsawh si lo. Fangkhat hrawnghrang ca si lo, zakhat hrawnghrang ca si lo, tingkhat hrawnghrang ban si lo. Mi lian nih a cawk khawh lomi zungzal nunnak a kan kalpitu si. Maka 8:36 ahcun zeiti kha minung pakhat nih hin vulei pumpi hmanh hi co sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeidah a ṭhahnem a ti. Cu tluk i a sunglawimi nunnak cawknak ding ahcun a sawhsawh in a um lo dakaw. A sawhsawh in um lo dakaw. A tuar taktak le dakaw a tuarnak hmun in hi hmun ah hin a kan hruai cu. U le nau hna, nihin ah hin aw nangmah le keimah hi kan i biatak hau. Kan hnu zarh ah nithum zan ah ka chimmi cu Jesuh Khrih a tuarnak zarh ah hin na thlarau kong na ruah tikah na mitthli tlak lo ahcun zeitik hmanh ah na mitthli tla lo kho men ka ti. A tla ti lai lo ti cu ka chim ve lo kho. A tla lo kho men. Zeicah Jesuh Khrih i an tuarnak, an tuarpiaknak, Jesuh Khrih i dantatnak an in piaknak, Jesuh Khrih i an cawknak ca camtuak phanh i cu camtuak phanh zong i zeipi pa nai hlei lo ahcun a dang sawhsawh ah hin cun na busy tuk le Bawipa na philh lengmang cu te. Bawipa kan philh lengmang cu te. Cucaah cun u le nau hna nihin ah hin thawhṭhan ni a si tikah hin thawhṭhan nun a neimi na si. Zungzal nunnak a ngeimi kan si. Nihin ah kan nun rih caah hin kan thih tiangin cu thawhṭhan nun cu a nunpitu ding kan si. Kan chunglei in i thleng seh, thlarau theitlai karh seh, kan lenglei in Pathian pennak hi ser chin lengmang u sih. A thei lomi hna sinah hin chim u sih. A thei lomi hna hi hehchet tiah ruah hna u sih. Jesuh nih an dawt tuk aw. Jesuh pennak ah na lut cang maw? Nang te Jesuh caah hin ready na si cang maw? Atu ah hin teh thi law atu ah hin khamnak na co hnga maw tiah ralṭha tein chim tuah hna u sih, hal tuah hna u sih. Cu bantuk nun te cu pei thawhṭhan nun nih a kan sawmmi si cu. Thawhṭhan nun nih a kan fialmi si cu. Thawhṭhan nun nih request a kan tuah i order a kan pekmi cu kha thawhṭhan nun na nei cang kha nihin ah hin na nunnak hi philh lai ci lo. Hi nunnak hi dawh a muru si hi ti kha a kan chimhmi si u le nau hna. Cahcun Pathian i a kan bawmhnak thawhṭhannak hi a sawhsawh ruah lo dingin kan sawm hna. Pumpak cio ca zongah a ṭhahnem, innchungkhar ca zongah a ṭhahnem, a bu ca zongah a ṭhahnem, miphun ca zongah a ṭhahnem. Cucaah cun dawhaw miphun hruaitu hna ca zongah thla kan cam lengmang a herhnak si cu. Khrihfabu ca a herh caah hin Khrihfabu hruaitu hna le Khrihfabu ca zongah thla kan cam pengnak hi a herh cu. Innchungkhar ca damnak zong a si caah innchungkhar ca zongah thla kan cam peng a herhnak si cu. Pumpak nunnak hrimhrim caah hin a biapi tuk caah hin pumpak ca zongah thla kan i campiak pengnak hi a si. Hi nunnak te hi thawhṭhan nun Pathian nih a kan pekmi a kan bawmhnak cu a si. Europe pawl an dir khawhnak kha American nih pe rak bawmh hna kha. Japan pawl an dir khawhnak kha American nih pe rak bawmh hna kha. Cucaah cun pei nihin tiang hi American hi an upat peng hna cu. Nihin ah hin Pathian nih zungzal nunnak thawhṭhannak in bawmhnak a kan pek tikah hin a philh sawhsawhmi maw kan si lai? Kan i lawm tuk lai pei amah nunnak kha kan kalpi ve lai cu. A kan dawtnak kha pei kha tuanbiapi kha kan kalpi ve lai cu u le nau hna. Cute cu nai lawipi dingah siseh, thawhṭhan nun ka nei, zungzal nunnak ka ngei. Thawhṭhan nun hi a nunpimi lawng si loin a karhtertu zong ka si ve lai ti hi nihin kan thawngṭha sehlaw kan i lawipimi zong si hram seh. Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.